na dam theina, na hatna, ahilou na pachan theina, na thil hetthem theina ho hi hoiya kona hung kon ahi nati em? Ahilou a na insung damsel a na um ahi, keiho kiven them vang le keiho kijen them vang ahi nati em? Ipu David vang chun ivet na ahile, Psalm number 144, chang 1 na chu ivet na ahile, ka khut teni gal bol hila, ka khut jung jouse gal muna chalo ji hil them. David chu iheuvin, David leng kiti pa, leng lolhing tah le Pathen deilhen tah chu ahi. Ama hi hiche Goliath, hiche leng Philistine te galhat pa an tha, alol an tana, ahung a kona chu ama hi mi hetthei tah khat chu ahung hitan ahi. Hiche ahung kile lang uva, ahung kile lang Israel numei ho chun ipi asei em tile, David in mi sang som som in athat in, Saul in vang sang khat khat in athat in ati. Hiche laiya David in aga le sei ve na, hiche Saul atha theina, akhut tha le jung pi pang chu Pathen ahi. Chuteng le gal muna akhut jung ho chalo ahi dan, hil them pang chu Pathen ahi ti, Pathen. David in Pathen in apanpi dan, Pathen in alhonpi dan aphongdoh in ahi. Chuteng le iheuvin, David in hiche sakeibahkai ho chu akam ana kah ana tha, akam akeu a ana tha jing chu. Hiche laiya jong chu David chun Psalm number 23 langa chu ipi asei em tile, Pakai chu kelngoi china ahi. Pathen achin lou, Pathen aumpi lou, Pathen akithopi lou ahile aman ajo lou ding. Hiche chun aman asei chu ipi em tile, kadah in hoiya kona eipanpi ngam tin, keiman thinglhang lam kaven, van le leiset sempa Pakai a kona eipanpi ung ahi. Hiti tobanga gal jo theina, athahat theina, ahilou le gancha tha theina, hiche ho jouse chu David in Pathen a kona hung ahi ti hi ana sumil pon ahi. Asumil pon, hiche laiya jong aphongdoh kit in ahi. Chuteng le Israel mite jousen David noiya ana kineosah tah a ana kithol jong chu Pathen, David in hiche jong hi Pathen a kon ahi ti ahi. Ahile David in mi jouse Pathen a kon ahi, Pathen a kon ahi, Pathen in eipanpi ahi ati. Ahile tuni nikho a nangman hoiya kon ahi nati em? Nang le kei hoiya kona hung ahi eiti em? Hichu hoitah a kikhol angai in ahi. Nachihna, nathepna a kona, ahilou le nathilbol theina, insung mi, na insahna inlhang a kona hung a na ngaito ahile, hoitah a nagel dingin temna kinei in ahi. Hijeh chun isuhmil lou ding beh khat chu hi ahile, akhatna pen a, nathilbol thei, nakhut pah a, nakhut jung, ahilou le nakeng a, namit a, nathilbol theina ho jouse jong hi hoimacha a kona hung, Pathen in apeh ahi, Pathen a kona hung ahi ti akhatna pen a nasuhmil lou ding. Music bol them nahim, ahilou le lasa them nahim, ahilou le lhaiya gang nahim, thahat nahim, mi banga ban len nei, hitia chu thahat tah nahim, hiche ho jouse nasuhmil lou ding khat chu, nangma kiha bol vanga hung kon ahi, Pathen in apeh ahi ti nasuhmil lou ding ahi. Chuteng le ani channa, ichihna, ithepna, ihetthem theina pa hi hoiya kona hung kon ahi nati em? Nakihambol vanga kon ahipon. Chuteng le nangma nakiengbol vanga kon ahi. Pathen in apeh, mihem tampi ijat a kihambol um e. Chuteng le nang sanga phat tampi sun a lekha sim jong um e, ahivanga amahon amu pouvin ahi. Hijeh chun tunia hetthem theina, kihambol dungjuia hetthem theina nanei theina jong chu Pathen in apeh ahi ti nasuhmil hel ding ahi. Chuteng le athum channa chun, nadam theina jong hi Pathen a hung kon ahi. Mihem tampi hospital a che a, doctor tampi jong adammo louna dinga hoitah a kiveng a, ahivanga dammo teitei jeng. Lou ijat neh vanga dammo teitei jeng, na teitei jeng. Ahinla tunia nangma lou jong nelou, nanop ma go nathoh, nisa nathoh. Ahivanga tui jong nadei dia nadon, nadam thei nalai. Nangma hat vang le, ahilou nangma kiven them vang le, nangma kitup vang ahipoi. Hiche nadam theina jong hi Pathen a kona ahung kon ahi ti nasuhmil lou ding ahi. Chuteng le min naja theina, min nalungset theina jong hi Pathen a kona hung kon ahi. Pathen in mi mitmu a ngailutna chansah louva, ahilou le mi mitmu a hitia jana napeh louva ahile, nangma nanei thei lou hel ding ahi. Ajeh chu mit sempa, lungthim sempa chu Pathen ahi. Hichun tuni nikho min eija e, min eingailu e tin, kiletsah in ahilou le kithang, kihoitho sah in nalhah ding ahi. Min na ja a, min na ngailutna ahi ding. Pathen gel dan, Pathen sumil, Pathen koma kipa thu sei, Pathen thangvah. David in hiche Israel miten ama noiya bitkeicha ahung kithol thei jong Pathen chunga pa Pathen, Pathen thilbol ahi, Pathen amaho hi ahin sot kona ahin sot ahi tin David in asei ahi. Chuteng le achaina pen a, na insung mi damsel a, na insung mi kimkei a, tuni chan geiya kilungto tah a na um jong hi Pathen a kon ahi ti na sumil lou ding ahi. Insung mi mihem tampi hitia insung kitup theina dinga maicham asem khom uva, ahilouva ahile nu le pa jong chate ichan ham khat a ahile, ahinla akitup thei deh pouve. Chate lungthim sunga houlimpi a, minu mipa lungthim sunga thu sei thei chu koimacha dang ahipoi. Nangma na sei thei ahinla lungthim sunga nopna pa chu Pathen in bou apeh thei. Hichun insung kima na chen jong Pathen a kon ahi. Hichun hiche ho jouse Pathen a kon ahin. Nangma kihambol vang le nangma thahat vanga na nei khatcha aumpon ahi. I nei khatcha aumpon ahi. Hijeh chun hiche ho hin Pathen i sumil lou dingin achaina pen a i kitem in ahi.